Ama sidu nuo hono gorba ele e dhoronor poritran sutro sunine suni suddho sangho on manuchchune aide. Te hitte suddho sangho on? Tara mone goronde hoito ama gorot nuo gor baine oi, ama goran opobitro oye ba pi oye, Changma hoda. Sei pi ba opobitro onar karone ama jibonot hoito nana omongol, oshanti, dukko boye ei pare. Sei dristigonottun bhikkhu songho anine ani, bhikkhu songho poritran sutro pat guri dinedi tara mone goronde nije nije tara porisuddho ebong pobitro oyon bilitte ekkan dharona thai. Asole mui homme ei dhoronor nuo gorba ba nuo manuj pithibit bhomistho logi pobitroyo noi ebong omongolo noi, osuddhoyo noi ebong suddhoyo noi. Sekkei suddho, osuddho, pobitro, opobitro sekkei obo. Jodi hono poribarot hono nuo gorba sidik gurinei pittimit bhomistho olegi, jodi tarar poribarot swami stri pariparshikota adamme parille manuchun jodi hingse hingsi, reja reji ebong nana moto partokko niyoi jar daitto te protipalon no guribak, adamme paralle loi ragaragi, hingse hingsi, reja reji guribak, prani hotte guribak, sur guribak, por paille obak, mije hoda hobak, mod gaja beng hebak, eke oporor proti sroddha, sonman, gorob bodhtan no thebo, se poribarot, se manjor jibonot nana oshanti, nana dukko, nana omongol, nana obonoti boye eje. Ar je poribarot nuo gorba no ettok ba onno onno hono omongol obar sidikke drisyo dega dok, jodi se poribarot bekkune jodi ponchoniti protipalon gurine guri, hingse hingsi, reja reji nei gurinei, dole dalan jodi tara jar daitto ebong kortobbo, mar daitto mai, babor daitto babe, puor daitto puo, pudobor daitto pudobo, jiyor daitto jiye jodi protipalon gorle, toile se poribarot hono omongol, hono osuddho ebar nei. Sei poribarot jekkene sei suddhachar guribak ba Buddhor binoy sommoto bhabe binoy niti onushilon guribak, poropokarmulok kamot niyojito thebak, toile sei poribarot Priyo Lankar bhantebo hoyede, obossoi debologottun, bormologottun, sotputro, sotkonna niyoi se poribarot jonmo dharon goron. Se poribarot jekkene sotputro, sotkonna jekkene protisondhi dharon guribakke ba pithibit bhumistho obakke, se manuchun, sei pun, se jiun sababik bhabe tara shanto, sisto, bhodro, nomro bhabe tara jonmo dharon, bhumistho ondi, tarar otidor kormor sanskar bede sidik guri shanto, sisto on. Kintu jodi aba Brahmalogottun, sorgottun enei sidikke medha somponno, protibha somponno, dharmik, shanto sisto somponno putro konya jonmo dharon gorleyo, jodi sei poribarot jodi nana olode hi hom omongolor hamani gorle, Buddhor binoy bohirbhuto hamani gorle, sei poribaror sei gom putro konya jonmo dharon gorleyo, sei putro okkonnobo je osot o jai, ebong ki obodro o jai, osobbo o jai, ebong harap o jai. Sei harap no obatte jene je hi gora pore? Senottai bises gurinei se goppuore sikke dibatte jene mabo ebong bappor kortobbo ebong se somare adamme paralle o atte borongar kortobbo thai diye tar jahate kaj kormoani jahate Buddhor nindoniyo kaj kormo no gore para, je hamani gore sini Buddhor prosongsoníyo ham gore para, sebabe ami nije jemni asoron guribong ebong ama pobore, ama jibore, ama nadinnore, amar olode adamme olode hi hom pobunore sebabe ami sidikke gurinei guri sikke dibong. Ei manosikota loi jekkene iggo pore, iggo jiyore siyenottun duri ekka ekka hoda parede, se hoite jekkene gom sikke loi, gom adorso loi, gom olode bebohar loi, gom chinte chetona loi jekke gori tulibong, sekkene se puosa bobissode obossoi te hi oi, sunam, sukiti oi, ebong somajor, dejor ekko probhabsali sunagorik oni oi, dejor somajor gom gom chinta bhabona gurinei guri te gom gom ham guri pare, ebong poribaror muojol gurinei guri ekkan bek poribaronore, bek adamme parellere ei amar tar bongsor olode gourob rokka guri pare de ai de. Te senottai ei sidik gurinei guri tola pore. Ar judi sebabe judi gori no tulile, ekka ekka hoda pare de dore somoy hoite 10-12 bojoro bidiredi jekkene se sikke loi jekkene nijor posaunore, nijor iyegunore sikke di no paribo, se posa je hono botte olode hi hom bangi pori pare. Thik temni je pite matai, je olode hi hom atte borongai, nijor posare, nijor nadin pudinore ekkan dhormo sikkai sikkito gurinei, susikkito gurinei gori tuli no pariba, se olode hi hom posa ei olode hi hom dangor guri gori utte utte je hono somoy olode hi hom, hi obo? Ui, ek jade jade oddek podot jeinei je, te den doje puribo, building an jemon doje pore, te iye sode bangi puribo goi. Sekkene nana dukko osanti poribarot. Senottai ama sidu nana olode manuj ama sidu jan. Ama sidu jeinei je hi goron tara? "O bhante, mo pobo hoda no suni, umukkan gore, sumukkan gore, nana harap pani gore, ekkere somajot mu de no ajje para oye." Edik gurinei ama sidu complain goron, ekka ashirbad guri bhante. Hintu se ashirbad gurinei guri, se posabor monan, tar hachchottan, tar character-an ami bodole di paribong ni? Honodin bodole di no pari ekko manche, sei olode ashirbade. Hokke pare, te judi ekko ma babe judi siyenottun duri protidin binne ole, binne bille Buddho bondona gurinei, ebong ki Buddho bondona guri gurai, ja ibe to ajure salangor, ibe borjon, ibe to ma salangor, ibe to abe salangor, ibe to didi, ibe to dada, tarare protidin salam guribi, tara loi boro hoda no guri, no hobe, tara loi osonman ogourob oi para, sidikke ham no guribi, idik guri jekkene siyenottun duri sikke dibo, toile se manuccho te ei je tar ekkan mindset oi diye, tar iyar moddhe sekkene sini bitito onno hamani ar tattun guribar manosikota utponno noi. Te se manuccho hi oi? Jidu jedo sat ma babor muk ojol oi para sidikke ham guri jai oi. Honodin ma babor omongol oi para, ma babor monot duk oi para, monor hosto oi para, sidikke ham tara no goron ai. Jar phole se posa pujine puji monor suk oi ebong buk ojol gurinei mo pobo umukkan, sumukkan, edikke ekkan olode hi hom, bahini guri bar guri je hono manche idu porichoy dede, hono didabot no thai aro ne. Ei sidik gurinei olode tomar posaunore sidik guri sikke diye puribo. Ar judi sebabe judi sikke di no parede oi, toile sekkene toma posaun nitto indi gele olode dojebak koi, undi gele dojebak, iyan olode hi hom, ole indi dunnam, undi dunnam, indi police-e togadon, undi olode somaje ninda gorer, ei sidikke olode hi hom, nitto sidikke durnam kolonko bhog gora puribo. Te sini no pebatte jene je senotte sigon thagotte sikke do. Building-an jemon ikkine ei building-an foundation de solat, prothome tule de solat. Judi foundation dinei di tuli do, tuli di, se building-an jiddur tuli do sat, hono dojo puribar nei, one lokkon. Karon foundation-an emon je mojbut oyede, doromoro oyede, 10 tala tulileyo hono nirdidai bhumikompo, jidikke bhumikompo edot, jedok nombor bhumikompo bedo sat, hono somossa nei, hono osubida nei, nirdidai nisongkose dole dala nirbiggine, nirboye nirbiggine tara sidu bosobas guri paribak one. Kintu jekkene foundation-o doromoro guri no diba, sekkene di tala, tin tala tulileyo, je hono muhutte boi atonko thaide, hokke doje pore, hokke madit buk gore. Sidik gurinei ekkan olode hi hom, nitto boi atonko tilun aide. Sei senottai, sei boi atonko ar no thai para, ei nijo posanoreo, ei dhormor sikke loi, sikkito gurine guri tulana, dhormor adorsho loi, adorshito gurine guri gori tulanai olode ma bap, atte borongan, adamme parille unor kortobbo aide. Te sebabei gotto jene je, senotte tomattun oi lai guri aide. Te tumi do onno onno ini no hulung. Jemon olode hi hom, ei je manjolo ekkan jodi haro jono jodi ekkan oporadi ole, siyanor iya, hi hom, bhul sikar gorana, sorry, mane jodi hono ekkan gom ham gorle, siyanore tare olode hi hom, upokar pele ai, thank you bele, khub gom ekkan ham gorle, mui tor proti kritoggo siro jibonot tai. Ei sidikke sojonno bottani, sidikke gom adorsoani sigana. Karon ikko manuj huttun ene jonmo dharon gorege ama somajot, ama poribarot, nijjo janedi. Onek somoy tijjok logottun ejon, osur logottun ejon, monusyo logottun ejon. Te osur logottun, tijjok logottun, preta logottun judi ejon ne oi, siunor olode sei bhodrota, sobbhotar olode kormor restan no thebo. Jehetu osur gulittun gele tarar kormor restan thebode nitto olode maramari, hanahani gorana ebong hare honna pele pare, hare honna khuti guri pare, sei manosikota tarattun thej obode. Sei manosikotan, sei kormor songskaran bilupto guri dinedi, dhongso guri dinedi, ba tole sap ragi dinedi, gom ekkan adorsho loi gori tulanai je nijor ma babor olode kortobbo. Senottai somajot honokko po sai judi harap hono ekkan gorle male duj porede je, "Atta ma babe sikke no don, ekkena yo, ai se idikke gorer, umukkan gorer," no hon na, je nijor durnam oi desi. Te senottai bekkani do hoi di no pare, hon haman guribo, hon haman no guribo. Siyan tumi ekko olode protiti manjor olode hi hom, boyos ole male gai gai ei haman gom, ei haman banney, ei haman noi suk eje, ei haman noi duk eje. Siyan jekkene tumi hobor po, sebabe toma po saonore sebabe sikke diba de ai de. Sebabe jodi sikke di paro de oi, tole sekke hono somossa nei. Jidu jedo sat, jidu thedo sat toma pobore ba dangor ole oi, hono somossa nei, nirdidai tare sari jei pariba. Te nijor paye nije olode nije siyeni hubon kortobbo, hiyan okortobbo, hubon olode gom, hubon omongol, hubon suk, hubon duk, iyeni te bekkani bibesona bottan, bibek bottan, olode manobik bottanore jagroto gurinei guri, sebabe te grohon ebong borjon gurinei guri, okusolore pele dibo, kusole grohon gurinei guri, somajot ebong toma poribarot dol ekkan sunam orjon guri dibo ei aide, senotte sebabei dole dalan olode thebar chesta guriba de aide. Te somoy bej nei, mui ar bishes kichu no horam, mui ar bad bagi bekkani hoi no parlung, huboni gorana usit, huboni no gorana usit, sin tumi hobor pa, mui tomar ugure daittoan dilung ei aide. He, siyan jodi tumi jodi toma posabore udar somponno guribatte sode oi, udar somponno obatte jene je, siyanottun dhuri manjore ijo jeni proyojon nei ba jeni tomar otirikto se somosto jinissani tumi dibar sikke diba. Te tumi jodi tomar dangor ole toma hoda manibatte, tomare sroddha sonman guribatte sele, tumi sob somoy siyanottun dhuri ei ho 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 olode salam guribatte, sroddha guribatte, boro hoda no hobatte, se sebabe sikke diba. sur no guribatte sele, sur no guribatte sei manan gora puribo, se badagan de puribo. Tumi manjoloi obhodrota achoron no gore para, tomar loi siyan sikke de puribo. Ese babe bekkani sikke dile, toile se posa honodin bobissode pujine puji monor duk monor hosto noi, ebong mugojol gurine guri somajot bere pare jede, te sebabe jahate bere paro para, ebong icche je Buddho murti dan, songho dan, osto poriskar dan gorila, jahate tar jibonot ei punnor probabe dirghayu somponno oi, tar jibonot meda, protibha, sunam, sukiti lab gurine guri somajot dejot ekkan gom ham guri pare para, edikke ekkan mongol chinta gurinei ba ashirbad gurinei tomar bekkunor olode ei punnor probabe apod bipod ontorai upodrob para doja omongol bekkani durbitto hok, ihokal suk hok, porokal suk hok, hono jonmot bek dukkani hoi gurinei porom suk, porom santi, nirban labor hetu utponno hok, edikke ekkan ashirbad mongol kamona gurinei mor dhormo desona ba dhormo alochona iyot sej guri dilung.